Móðir fatlaðs pilts sem hefur gengið með hníf segist hafa öskrað á hjálp í kerfinu í mörg ár en mæti úrræðaleysi. Hún hefur meðal annars tilkynnt sjálfsvíg til barnaverndar en fær engin svör. Sérstakur aðgerðahópur vegna ofbeldis og vopnaburðar ungmenna kemur saman á morgun og vænta stjórnvöld tillagna frá honum innan nokkurra daga. Þjóðin sætti sig ekki við óbreytt ástand. Meira en 50 voru drepin í eldflauga árás Rússa og úkraínsku borgina Poltava í dag. Úkraínuforseti ítrekar beiðni að fá að nota langdræg vopn frá NATO til bjargar mannslífum. Unnið verður næsta mánuðin við að festa betur einu vatnslögnina til Vestmannaeyja til að hún þoli öll vetrarveður. Kafari og Vestmannaeyjungur segir að vel sé passað upp á hana en það þurfi aðra lögn næsta sumar. Útiræktun hefur gengið brösuglega í flestum landshlutum enda kalt og vætusamt sumar. Bændur í korn og kartöflurækt vonast eftir frostleysi næstu vikur en margir sjá fram á dræma uppskeru. Komiði sæl. Móðir segist ekki fá neina hjálp vegna sonar sín sem með fötlun og í miklum vanda. Hún mætir úrræðaleysi í kerfinu og segist fá þess svör að líklega endi hann í fangelsi. Hún vill ekki láta þér nafn síns getið sonar síns vegna. Sonar minn hefur gengið með hnífa vegna þess að hann vanlíðan. Og hann kann ekki að taka á málum eða tjá sig almennlega hans líðan eða ýmislegt út af hans greiningum. Það náttúrulega bara ýmislegt sem hefur komið upp á út af hans greiningum sem að virðist ekki vera hægt að fá nein úrræði eða aðstoð með. Og það það sem að mér finnst einmitt að vandinn liggur að maður hefur séð að þetta 1% og þetta mikið drengir sem eru kannski í áhættu og eiga vandamál. Og þarna ég mitt sem kannski foreldri að benda á að úrræðaleysið í kerfinu gerir manni svo erfitt fyrir að vinna með barnið sitt eða taka almennilega á málum. Sonur hennar að verða 18 ára og með fjórar greiningar geðfötlun þar á meðal. Og á rétt á fullt af úrræðum, stuðningi, öllu saman og maður kemur bara að lokuðum dyrum vegna þess að það ekki til starfsfólk, þau veit ekki hvernig úrræði og maður fær bara hreinlega þau svörun að því miður þá verður bara ekki tægt að gera og því miður að þessi drengir lendi bara í fangelsi. Þá hafa þau verið lengi á biðlistum, til dæmis eftir geðlækni og á meðan vex vandinn. Og ég veit að bara út í samfélaginu þá eru fleiri foreldrar sem eru með að lendi þessu að þú veist, við erum á endalausum biðlistum. Ég ennþá. Þann daginn í dag að öskra á hjálp, ég hringi út allt, ég búin að hafa samband við landsteymið, barnavend ég í beinu sambandi við, ég búin að hringi geðhjálp, barna og unglinga geðdeild, ég búin að ríghalda í barnavend í mörg ár. Ég búin að byggja þau að taka hann af mér, ég búin að tilkynna sjálfa mig. Ég búin að hringja sjálf í lögregluna. Ég búin að reyna og reyna allt eins og ég mögulega get. Og það gerist ekki neitt. Móðurinn segist vilja koma honum í lokað úrræði meðan verið sé að koma honum á rétta braut eða að sérfræðingateymi aðstoði hann í daglegu lífi. Þeim hafa verið boðnir starfsmenn sem geti hitt hann tvisvar í viku í skamman tíma en það nægi honum ekki. Eins og staðan í dag er hann ekki með neina þjónustu. Ég fékk símtal síðast í morgun. Frá sérsagt lögfræðingi þá hann búinn að vera í slagsmálum í hópum og þetta bara það sem að sú staða sem að engin foreldri vill vera í. Grípa á til aðgerða til að sporna við ofbeldi og vopnaburði ungmenna. Aðgerðarhópur kemur saman á morgun og búist við tillögum frá honum innan nokkurra daga, segir dómsmálaráðherra. Strax að loknum ríkisstjórnarfundi í morgun var haldinn ráðherrafundur með lögreglunni og ýmsum sem koma að málefnum barna í tengslum við ofbeldi meðal barna, vopnaburð og fleira eftir banvæna hnífstungu í miðborg Reykjavíkur og menninganótt.
Þar var meðal annars farið við samræmingu mála. Dómsmálaráðherra segir máli tekið mjög alvarlega og minnir á að í júní hafi hún og barna- og menntamálaráðherra kynnt aðgerðir. Það er sömu leiðis búið að skipa aðgerðahóp. Hann mun hittast á morgun og við lögðum mjög mikla áherslu. Einhverjir í þeim hópi sátu fundi með okkur núna og við lögðum mikla áherslu á það núna á þessum fundi að þau munu fara yfir tillögur og forgangsraða og við væntum þess að fá frá þeim tillögum núna innan nokkra daga. Fréttastofan myndaði í dag hluta af þeim vopnum sem lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur lagt hald á bæði hjá eldra og yngra fólki. Guðrún ítrekar að þetta sé samfélagslegt vandamál sem allir þurfa að koma að, foreldrar, börn, skólar, lögregla og fleiri. Ég hef kallað eftir því að við förum á stað í þjóðarátak því að við þurfum að ræða við börnin okkar, við þurfum að komast að þeim kjarna hvað það er sem veldur því að börn séu í auknum mæli farin að beita svona miklu ofbeldi og ég á þeirri skoðun og við öll Íslendingar að það verður ekki við að dunað. Bregðast verið skjótt við. Við lítum þannig á, já. Forsætisráðherra segir að farið hafi verið yfir ýmsar aðgerðir sem þegar hafi verið upp á borðum, forgangsraðað og þeim flýtt og á næstu dögum verið sérstakar aðgerðir kynntar strax til viðbótar við langtíma aðgerðir. Það er aðstæður sem að nú hafa skapast, gera það að verkum að við viljum hraða innleiðingu þess sem er mikilvægast. Fjármálaráðherra segir algjöru samstöðuna ríkisstjórnarinnar að taka fast og vel á þessum málum. Algjörlega og ég held að öll þjóðin sé sammála okkur í því að við sættum okkur ekki við þetta. Þetta er hræðilegt og maður finnur bara til með öllu því fólki sem að líður þessa dagana. Meira en 50 voru drepin og tæplega 300 særðist í eldflauga árás Rússa á borgina Poltava í Úkraínu í morgun. Úkraínuforseti segir þetta mannskæðistu árásirnar á þessu ári. Sjónarvottar segja mínútu eftir að loftvarnaflautur vöruð við hættunni hafi eldflaug lenda á sjúkrahúsi og önnur á skóla þar sem hermenn voru þjálfaðir. Engin tími hafi gefist til að leita skjóls. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж 180 людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про 41 загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Margir grófust undir rústurum og þegar leið á daginn var ljóst að fleiri höfðu ekki lifað árásirnar af. Poltava í austurhluta Úkraínu, langt frá víglínunni, 140 km frá rússnesku landamærunum. Þar búa 300.000 manns. Hernaði sérfræðingu breska útvarpsins segir að rússar hafi líklega notað Iskander eldflaugar sem sagðir eru draga 500 km og að þeim hafi verið skoti frá Krímskaga. Erfitt sé að verjast þeim vegna þess hver hratt þær fara. Zelenský ítrekaði beiðni að fá heimild til að nota langdræg vopn. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Forseti Lettlands tók undir beinina á X og sagði það snúast að bjarga saklausu fólki. Snemma í morgun gerðu rússar árás á hótel í borginni Zaporizhia. Þar lést kona og 8 ára sonur hennar. Eiginmaður hennar og 13 ára dóttir eru í lífshættu á sjúkrahúsi eftir að hafa fundist á lífi í húsarústunum. Mótmælendur hópuðu saman á nokkrum stöðum í Ísrael í kvöld, þriðja kvöldi í röð, til að láta í ljós óanægi með stjórnvöld og krefjast samnings lausn gísla í haldi Hamas. Mótmælin brutust út eftir að fréttist helgina að Ísraelsher hefði fundið lík 6 gísla á Gaza sem hafði verið myrtir. Boðað var til allsherjar verkfalls í gær vegna málsins en dómstóll úrskurðið að það skyldi aðeins standa í nokkra klukkutíma. Þessar myndir voru teknar í Tel Aviv í kvöld. Ekkert lát er árásum Ísraels hers á Gaza þrátt fyrir hlé sumstaðar á meðan börn eru bólusett við mænisótt. Íslensk ljósmóðir segir bæði gleði og sorg hafa fyllt störfum hennar á Gaza í sumar. Ísraelsher hefur drepið 26 manns á Gaza síðasta sólarhring, samkvæmt heilbrigðis yfirvöldum þar. Herinn samþykkti að gera hlé á árásum í nokkra tíma á dag á meðan börn fá mænusóttar bólusetningu. Samkvæmt alþjóða heilbrigðisstofnuninni gengur bólusetningin ágætlega á miðhluta Gaza. Þegar bólusetningu lauk við Al-Aqsa spítalann í dag voru gerðar árásir í 1500 metra fjarlægð.
Ísraelsher hefur drepið 40.786 manns á Gaza síðan í október og sært 94.224 samkvæmt heilbrigðisráðuneyti Gaza. Ljósmóðir sem var í sumar sendifulltrúi Rauðakrossins á Gaza segir upplifun sína af störfum þar hafa verið jákvæða. Alltaf sé gleðilegt þegar barn fæðist. Þetta alltaf, hvað var að segja, jákvæðasta deildin á svona sjúkrósi eins og þessu neyðasjúkrósi. Það alltaf eitthvað gleði þarna sem allir upplifa þegar nýtt barn kemur í heiminn. Það líka sorg því að sumar þessara kvenna lífa náttúrulega mjög erfiðar aðstæður. Búið í tjöldum, hafa kannski þurft að flytja oft. Það skortur á mat, aðgengi á vatni, heilbrigðisþjónustu og öllum svona almennu nauðsynu. Ágústa Hjördís Kristinsdóttir, hjúkrunarfræðingur, starfaði í sumar á sama sjúkrahúsi og Hólmfríður í Rafa. En ég get líka alveg sagt að aðstæðuna sem fólk eru að koma úr sem er byggðið erum að þjónusta eru mjög erfiðar og alveg með þeim erfiðar sem ég hef séð. Ágústa Hjördís starfaði á bráðamóttöku sjúkrahússins og sá þar afleiðingar hernaðurins sem geta verið margslungnar. Það er ekki bara það að sjá í átökunum sjálfum eða áverkunum sem tengjast þeim, heldur er það líka bara aðgengi að heilbrigðisþjónustu eins og fyrir að segja aðgengi að matnum, vannæring mikil og svona verður nýtt landslag hjá þessu fólki sem kannski bjó ekki við svona krefjandi aðstæður áður. Og þá erum við nánar rætt við Hólmfríð og Ágústu í Kastljósi hér rétt á eftir. Formaður Sjálfstæðisflokksins segir að beiðinni einhvers konar viðbótarlista við framboðslista Sjálfstæðisflokksins í næstu kosningum veri ekkert annað en gagnrýni á sín störf. Hann segir sín verk tala fyrir sig og öllum sé frjálst að hafa sína skoðun. Ásgeir Bolli Kristinsson, sjálfstæðismaður og athafnamaður sem lengi rak verslunina 17, hefur sent miðstjórn sjálfstæðisflokksins bréf þar sem skoraður á stjórnina að svara því afdráttarlaust hvort stjórnin leyfi framboð sjálfstæðisfólks á viðbótarlistum, DD, ef óska verið eftir því. Segir Ásgeir Bolli að þannig væri mun minni hætta á klofningi flokksins í stað þess að flokksræðið sé allsráðandi. Þeir sem yrðu kjörnir af DD-lista myndi eftir kosningar ganga til liðs við þingmenn DD-lista og mynda þannig einn þingflokk. Fréttir af bréfinu koma í kjölfar flokksráðsfundar sjálfstæðisflokksins helgina þar sem ungir sjálfstæðismenn spurðu flokksforystuna hvert væri planið í ljósi þessa fylgiflokksins í nýjustu könnunum er í sögulegu lágmarki. Formaðurinn greindi ekki afdráttarlaust frá því hvort hann ætlaði að sækjast eftir endurkjöri eða ekki, en stendur að því að halda landsfund í febrúar. Við tókum málið bara fyrir, þetta er svona hypotetískt bréf. Hvað ef einhver myndi mögulega vilja fara í eitthvað slíkt framboð, hvað myndi þá flokkurinn segja, við bara rættum það á fundi og það hefur ekki verið afgreitt. En nú er þarna í þessu bréfi talað að forystan hafi brugðist og hún hafi gleymt grunngildum flokksins. Heldur þetta sé víðtæk skoðun svona almennra flokksmanna? Ég veit ekki, þú ætti kannski að fara að spyrja það bara. Hvað finnst þið sjálfum? Hvað finnst mér sjálfum? Finnst þér þið hafa staðið alveg vörðum gildin? Mönnum er frjálst að hafa sína skoðun á því. Mín verk tala fyrir sig sjálf. Tekur þetta sem gagnrýni á þín störf sérstaklega? Hvað er þetta annað heldur en gagnrýni á mín störf sérstaklega? Hvað er þetta að meina með þessari spurningu? En ertu og þú þá vantar ósammála eða hvað? Þetta er ég ósammála því. Staða hinna stjórnarflokkana lítur heldur ekki vel út í könnunum þar sem Vinstri græn hafa ekki náð manni á þing í Gallup könnunum síðan í mars. Alþingi verður sett eftir viku og Bjarni flytur stefnuræðu sína daginn eftir. Flest bendir til þess að átaka vetur sé framundan á Alþingi. Frumsýning kvikmyndarinnar Ljósvíkingar er að hefjast í Smárabíói. Þar er Haukur Hólm fréttamaður og það er væntanlega spenna í loftinu, Haukur, er ekki svo? Jú, það er mikið spenna í loftinu en það er verið að sýna myndinni hérna í fjöldasala og það er fjöldi fólkskominninga. Hjá mér er leikstjórinn og tveir aða leikararnir. Þetta er þín þriðja mynd í fullri lengd. Yes. Stuttumáli hvað er hún? Hún er tvo vini, Hjalta og Björn sem reka fiskveitingastað á Ísafirði. Og svo einn daginn þegar mikið líku við, þá stígur Björn það skref að koma út sem transkona og tilkynna öllum að nú heitir hún Birna. Og vináttan er svona hjartslátturinn í myndinni og svona boðskapurinn er vináttu kærleikur. Það er ekki þessi Björn? Nei, Björn er vinur minn og ég heiti Hjalti. Þetta er ekki þín fyrsta mynd? Nei, aldeilis ekki, en
fyrsta svona stóra mynd í langan tíma. Þú ert ekki alveg ókunnu kvikmyndabransanum, en þú ert ekki leikið aðalhlutur gáður í fullur lengd. Ég hef aldrei leikið aðalhlutur gáður í kvikmynd, en ég hef svona yfirleitt verið á bakvið tjöldin sem áhættu leikstjóri. En það er, mér skýrst að þetta sé svolítið söguleg stund núna að transkona sé önnur af aðal leikurum myndar í fullur lengd og leikið transkonu í óvanalag. Já, þetta er í fyrsta skipti held ég bara í Norður Evrópu. Það sem að lærleikona sem er trans, leikur transkonu, bæði áður hún kemur út og eftir hún kemur út. Þannig að það er alveg tímamóta stykki. Er spenna? Já, það er spenna. Það er mikil eftirvænting og spenna. Ég hef ekki sé myndin ennþá. En þú, Björn, Hjalti? Ég hef ekki sé myndina heldur. Ég er mjög spenntur. Það er líka svolítið óþægilegt að sitja með sko, fullum sal af fólki og horfa sjálfans í rúman klukkutíma. Og allir eru að horfa þig líka? Já, já. En þú hefur séð myndina, þú hefur vant að lánaði með útkomunum. Mjög annar og bara frekar rólegu gagnvart viðbrögðunum því að þegar maður er sjálfur sáttur að þá má þetta fara sinn veg. Og það styttist í að bíói byrju og við kveðum hérna úr Smára bíói. Takk fyrir þetta, Haukur Hólm. Vatnslögnin til Vestmannaeyja er í gjörgæslu, segir kafari sem sér að tryggja lögnina fyrir veturinn. Hún verður fest betur niður til hún haldi í verstu illviðrunum. En seytlar ferskvatn úr einu vatnslögninni til Vestmannaeyja. Vinna er hafin við að setja efni á lögnina svo hún tærist ekki og festa hana betur fyrir veturinn. Þannig að við ætlum að setja svona steift bergköld yfir hana. Svo hún fari ekki á hreyfingu, festa hana betur við klestnefið. Lögnin skemmtist á 300 metra kafla í innsiglingunni við Klettsnef þegar skip vinnslustöðvarinnar festi akkeri í henni í nóvember. Gunnlaugur telur að það taki alltaf mánuð að festa og bæta lögnina. Bæjarstjóri Vestmannaeyja sagði í fréttum RÚV fyrir sumar að ekki næðist að leggja aðra lögn fyrir veturinn og því þurfti að treysta á milt veður. Það því að við vitum ekkit almennilega, vitum alltaf ekkit hvernig veturinn verður, þess vegna verið mjög mildur og vitn og ja, svo getur hann líka bara orðið hörmulegu með mikið sóg og háa ölduhæð og hlýs og þá getum við verið í vesinni og þá er eins gott að vera bara búið að tryggja fyrir það að hún haldi á meðan það gengur yfir. Það er við erum alveg öryggjur að það sé búið að gera það. Gunnlaugur segir að ástand lagnarinnar hafi ekki versnað. Til stendur að hópur úr eigum fari næstu daga til Danmerkur í vettvangsferð til að skoða nýja lögn og hvernig sé best að koma þessari löskuðu fyrir. Til öryggis hafa verið fluttir gámar til eiga með tækjum sem eima sjó. Við erum alveg með hana í gjörgæslu og fylgjust reglulega með henni förum yfir hana eftir hvert einasta veður og þannig að það er passað upp á það alveg að allt sé í góðum málum í kringum hana. En auðvitað þurfum við aðra lög sem að vonandi kemur það næsta sumar. Bændur í útiræktun vonast eftir hagstæðu veðri næstu vikur en salt og sólarlítið sumar hefur hægt á sprettu víða land. Líkur eru á dræmri uppskjöru í korn og kartöflurækt. Kornbændur vestan tilkomu korninu seint niður í vor því að frost var lengi að fara úr jörðu. Og svona fyrir óþjálfað auga, það lítur þetta út fyrir að vera ansi blómlegur akur. En getur þið sagt mér eftir hverju þú ert að bíða? Við viljum í raun hafa akurinn svolítið gulari. Með því að rækta réttu yrkin af byggi, segir Eiríkur, stutt sumar duga til en á þessum árstíma vilja bændur vera byrjaðir að þreskja. Akurinn lítur í sjálfu sér ágætlega út, hann er tiltölulega hár og það er ekki mikið illgresi og hann liggur ekki, hann er ekki lagsönda rigningunni. En það vantar í raun að axi gulni meira á harni þannig að þessi þetta þreskja akurinn. Og svipaða sögu að segja af bændum sem yrkja landið í öðrum landshlutum. Kartöflubændur komu útsæði seint í jörðu svo einhver bið verður á því að fá nýju uppteknar kartöflur úr næstu búð. En er þó möguleiki á sæmilegri uppskeru ef helst frostlaust næstu tvær vikurnar eða svo. Á Norðurlandi var júní kaldur og vetrarveður raskaði vorverkum á flestum bæjum. Útiræktað grænmeti fór sumstaðar illa og á Ósi við Eyjafjörð eyðilaðist megnið af gulróta uppskeru sumarsins. Á Einarstöðum og Sílastöðum við Eyjafjörð voru kartöflugarðarnir allir undir snjó á þeim tíma sem venjulega plantað út útsæði. Þegar fréttastofa heimsótti bæinn í dag var verið að keppast við að taka upp kartöflur. Við erum einmitt orðin alveg smá stressu því að vanlega hefur verið komið með sletta upp í geymslur á þessum tíma.
En við erum einmitt rétt að byrja núna. Það er ekkert komið inn í geymslu. Þannig að maður er alltaf hættur haustrigningar og svona. Bændurnir létu sig einmitt hafa það í dag þó jarðvegurinn væri mjög blautur. Enda tekur þau fjórar vikur að uppskera og þarf að hafa hraðar hendur ef að allt á að nást í geymslur fyrir frost. Við erum búin að vera nefnilega mjög miklu vesenni, bæði að festa okkur og bara drukna í moldaköglum upp á bandi. Og hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastlasi kvöld, Urður? Eins og kom fram hérna fyrir fréttímunum, þá rættum við ljósmóður og hjúkrunarfræðing sem eru nýlega komnar heim, en þær störfu á neyðarsjúkrahúsi í Gaza í sumar. Hann ætlum að heyra hans nánar af upplifun þeirra þar. Svo fáum við til okkar Vilhelm Norðfjörð sálfræðing og Gunnhildi Ólafsdóttur fagstjóra hjá Píetasamtökunum. En þau eru fyrstu til að hljóta viðurkenningu frá embætti landlæknis fyrir framlag sitt til sjálfsvíks forvarna. Svo í lok þáttar þá heimsækjum við Hamraborg Festival, listahátíð í Kópavogi sem kemur óvart. Takk fyrir það, missum ekki því. Við ætlum eins og vera að líta til veðurs. Já, það verður hægur vindur og skýja með köflum í kvöld og fram á nótt en gengur síðan í sunnum kalda eða stinningskalda með rigningu vestan til en allhvasst eða stormur á norðan verður Snæfellsnesi fram eftir morgundeginum. Austanlands verður vindur aftur á móti hægar en fer að rigna síðdegis. Hiti verður á bylnu 8 til 16 stig. En það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer yfir horfur næstu daga loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Við hittum á Orra Stein Óskarsson sem nýverið gekk til liðs við spænska stórliði Real Sociedad. Bara fótboltinn sem er spila henda mjög vel og spænski fótboltinn líka. Íslendingarnir á Ólympíumóti fatlaðra í París hafa nú lokið keppni en Sonja Sigurðardóttir keppti í skriðsundi í dag. Og ríkjandi meisturum er spáð Íslandsmeistaratitlunum í úrvalsdeildum karla og kvenna í handbolta. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði fréttatímans. Móðir fatlaðspilt sem hefur gengið með hníf segist hafa öskrað á hjálp í kerfinu í mörg ár en mæti úrræðaleysi. Hún hefur meðal annars tilkynnt sjálfa sig til barnaverndar en fær engin svör. Sérstakur aðgerðahópur vegna ofbeldis og vopnaburðar ungmenna kemur saman á morgun og vænta stjórnvöld tillagna frá honum innan nokkurra daga. Þjóðin sætti sig ekki við óbreytt ástand. Meir en 50 voru drepin í eldflauga árás Rússa á úkraínsku borgina Poltava í dag. Úkraínu forseti ítrekar beiðni að fá að nota langdræg vopn frá NATO til bjargar mannslífum. Unnið verður næsta mánuðin við að festa betur einu vatnslögnina til Vestmannaeyja til að hún þoli öll vetrar veður. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að fréttum af íþróttum og veðri. Næstu fréttatímar í útvarpi sjónvarpi klukkan 10 í kvöld en nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.